بسم الله الرحمن الرحيم. Дуалар тапшурулгъан эди. Шо адамлардан гетген жума Расул агъа муну ахтарып къойгъан эди, Ибрагьим агъай, шогъар да дуа этейик деп. Оьмюрю барлагъа Аллагь савлукъ берсин, ёкълагъа иман булан гетме насип болсун деп, шунда да дуа къошгъан эдик. Она гьана хоншубуз Расул агъай дюньядан гетди, гюнагьларын Аллагь гечсин, я Аллагь. Къалгъанлагъа Аллагь савлукъ берсин деп, мени анам да, алгьамдулиллагь, бир ай больницада туруп, бугюн уьйге къайтды. Шо кюйде умут этемен, сизинкилер де шолай Аллагьу Таала савлукъ берип, гьар ишлерин къурашдырып къайтгъандыр деп, иншааллагь. Дуаланы баракатындан. Бугюн де бар буса юрегигизде палан адамгъа дуа этдирейик деп эсгерсегиз атларын, яда, я Аллагь, баргъа савлукъ болсун, я Аллагь. Бар буса айтыгъыз, бугюн де дуа тапшургъан адамыгъыз. Мама Мухтар, Мама Тагирни уланы айтгъан эди ону. Майсарат ва Асаба гетген охугъан эдик. О кюйде дагъы да биз атын эсгермегенлер, муъминлерден дуа къаравуллайгъанлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, ишлери тюзелмей буса да, аврувлары бар буса да, валлагь, иманы осал, иманын янгыртып болмай, юреги къасават басгъан, гёзьяшы гелмей, Аллагьгъа къаркъарасы ибадатгъа тынчаймай. Лап да уллу балагь шо, къардашлар. Гьали биз сорайбыз: савлугъунг нечикдир, кююнг нечикдир, иманынг нечикдир? Оьз-оьзюнге сорасанг, иманынг нечикдир? Нечакъы да кёп арз этме затыбыз бар иманыбызда. Гьали шунда гелгинче бир алим адамны насигьатына тынглап къойгъан эдим. Сорав бере. Дюньяда бир айтылгъан алим адамгъа сорав бере. Гьали Аллагьу Таала бир адамгъа ачуву чыкъса, кёклерде айта дей Жабраил алайгьиссаламгъа: «Гьей, Жабраил, мен палан адамгъа ачувум чыкъгъан», — деп айта Аллагьу Таала. «Сен де ачув тут шогъар», — дей. Жабраилге айта. Шо заман Аллагь да, Жабраил да ачув тутгъан заманда, саллай кёкдегилер ва ердегилер шо адамгъа ачув тута дей. Муну сорав береген къатынгиши эди. Я, гьали Аллагь магъа ачув тутгъанмы, тутмагъанмы? Мен нечик билип боламан о ишни? Мен гюнагьлагъа тюшемен. Гюнагьлагъа тюшген сонг Аллагь магъа ачув тутамы экен дагъы деп, барыбыз да шолай ойлашабыз. Неге, бир адам сюймеген зат этсенг, шо адам сагъа ачув тута. Амма Аллагьу Таалада ачув тутмакъ деген зат булай ёкъ. Эгер инсан Аллагь булан давчу болуп эришип этмесе, гюнагьлары билип, билмей, оьзюню эринчеклигинден, оьзюню хантавлугъундан тюшюп алагъан гюнагьлагъа Аллагь ачуву чыкъмай. إن الله يحب التوابين. Аллагь дагъы да тавба этегенлени сюе деп айта. Сен оьзюгер багъып гелгенингни сюе. Аллагьу Таала гече къолларын яя дей, оьзюгер лайыкълы маънада. Гюндюз ким гюнагь этген буса, магъа гел деп. О кюйде ким гече гюнагь этген буса, Аллагьу Таала гюндюз де, даим Аллагьу Таала ачылгъан къапулары. Аллагь ачувлангъан буса сагъа, муна шу зат бар, мен айтма сюеген. Аллагьу Таала сагъа ачувлангъанмы, ачувланмагъанмы билме сюемен дей чи бу. Шону сен не затдан билип боласан? Эгер сени юрегинг гюнагьлар этип сан этмей бусанг этген гюнагьларынгны, пешеме де пешемейсен, дагъы да оьктемли бола бусанг, сен бил, шо Аллагь сагъа ачувлангъанлардансан сен. Она шо далили. Амма сен, валлагь, Аллагь ачувлангъанмы экен деп сени ахтармакълыгъынг, Аллагьны разилигин алма сюймеклигинг, шо англата Аллагьу Таала сагъа ачувланмагъан. Аллагь сени, сагъа Аллагьу Таала юрегинге салгъан оьзюгер дуа этмеге. О саялы сагъа Аллагь ачувланмагъан, Аллагь сагъа рази деп айта. Муна шо зат. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо рази болагъанлардан болма Аллагь насип этсин. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من ينفعنا حبه عندك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Аллагь, ер юзюнде ислам динни оьр эт, Аллагь, дин душманны ер эт, Аллагь. Бусурманлагъа гелеген яман аврувланы дин душманлагъа гёчюр, Аллагь. Ла гьавла ва ла къуввата лана бик. Бизин гючюбюз ёкъ сени булан тюгюл эсе, я Аллагь. Рагьману ддунья вал ахира. Я Гьайю я Къайюм, я Зал Жалали вал Икрам, я Вагьиду я Къагьгьар. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Сени эсгерме бизге насип эт, Аллагь. Сени эсгерме бизге кёмек эт, Аллагь. Сагъа шюкюр этме бизге тавфикъ бер, Аллагь. لا حول ولا قوة إلا بك، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.